En rapor anyel Labank Mondyal ki klasifye bann pei dapre zot lanvironnman biznes, in plas Sesel 111enm parmi 183 pei atraver lemonn. E dan larezyon Lafrik Sid Sahara, Sesel in klase 10enm parmi 46 pei. Sa rapor in pibliye sa semenn e i kouver peryod Zen lannen pase ziska Me sa lannen. E nouvo Sekreter Prensipal pour Lendistri, Madanm Maryse Bellui, i dir la ki Departman Lendistri e Komers in retourn anba Minister Finans ki responsab pour antreprann reform ekonomik dan pei. Sa i ava fasilit bann reform ki neseser pour fer lanvironnman biznes Sesel vin pli atiran pour bann envestiser. Sa rapor apele Economy Rankings Doing Business i klasifye bann pei depandan lo degre ki zot lanvironnman biznes i atiran pour bann envestiser. E pour sa, Labank Mondyal i servi 10 topik avek en varyete endikater pour donn pwen sa bann pei. Dan klasman mondyal, se Sengapour ki'n sorti premye, swivi dan dezyenm pozisyon par Nouvel Zelann, dan trwazyenm pozisyon Hong Kong e katriyenm Letazini. Sesel ki ti dan 103enm pozisyon lannen pase, in desann par wit pozisyon pour ariv 111enm. E dan dernyen pozisyon se Repiblik Sant Lafrik. Se lafason ki lanvironnman pour fer biznes i ete Sesel, akoz i annan en kantite diferan fakter ki zot pran an konsiderasyon. Licensing, lanplwa, trading across borders, propriyete, fer kontra, bann sistenm legal ki an plas, etsetera. Zot pran tou sa bann fakter an konsiderasyon avan ki zot donn ou en rating. Ki nou'n sorti 103, nou'n vin 111 sa lannen, i pa vedir neseserman ki nou pa'n improve lanvironnman pour fer biznes. I posib ki annan lezot pei ki nou'n improve sa ki pour zot plis e ki zot in pas par devan nou. Epi si ou get dan larezyon, ratings pour larezyon, nou 10enm dan 46, ki pa telman move. Me selman byensir, pour nou, nou pa satisfe. Nou le fer pli byen e nou le definitivman improve sa ratings for doing business akoz i osi form parti nou bann target dan reform ekonomik ki nou bezwen meet bann avek IMF ek World Bank. Apard klasman mondyal, bann pei in osi ganny klase o nivo bann rezyon. Sesel i tonm dan rezyon Lafrik Sid Sahara ki regroup 46 pei. E la parey ou'n kapab tande, in tonm 10enm parmi sa 46 pei. Dan premye pozisyon i Moris ki 17enm lo klasman mondyal. I swiv dan dezyenm pozisyon par Sid Afrik e dan trwazyenm pozisyon par Botswana. Moris dernyerman in fer en kantite sanzman li, pour improve son rating osi. Mon krwar nou annan en kantite pour aprann avek Moris, menm ki i pli gran ki nou, mon krwar ki nou annan en kantite pour aprann avek lafason ki zot, zot in devlop zot sekter biznes ek komers depi bokou letan avan nou. Byensir, zot ti annan en marse lib ki nou, nou pa ti ankor annan. So, mon krwar sa ki'n fer li bokou pli devan ki nou. E la ki Departman Lenvestisman e Komers in sorti anba parasol Minister Devlopman Nasyonal e retourn anba Minister Finans ki responsab pour bann reform ekonomik, Madanm Bellui i dir ki sa i ava fasilit bann demars pour amelyor lanvironnman biznes Sesel. Nou, dan sekter lendistri, nou bezwen ed gouvernman pour meet bann targets. E sa se enn nou priyorite ki World Bank, IMF in set pour nou fer bann reform dan sekter lendistri ek biznes. Nou annan en kantite target ki nou'n konmans travay, i annan en kantite reviews ki nou'n konmans travay lo la. I annan review dan sekter propriyete, dan lalwa propriyete, dan Employment Act pe ganny regete. Dernyerman la parey nou konnen, the whole tax system pe ganny review, pe ganny reformen. E nou bezwen vwar bann lezot keksoz ki nou kapab fer pour fer biznes mars pli byen dan Sesel, pour fasilit biznes. Nou bezwen seryezman get kot licensing, bann prosedir, kot SIB, bann birokrasi dan tou sa bann domenn pour fer biznes Sesel. I annan en kantite e i ankonbran. In osi koz lo responsabilite bann anplwayer e biznesmenn dan sa demars. Zot osi fodre zot fer biznes dan en fason onet, en fason kot zot swiv lalwa, akoz ler ou annan dimoun ki vin fer biznes isi, apre i vwar pour dir bann partners oubyen bann biznes i dezonnet, oubyen i pa onor zot bann kontra, zot menm zot petet zot pa pey zot travayer a tan, zot pa pey zot kontribisyon sekirite sosyal, sa osi i afekte sa limaz Sesel konman en landrwa pour fer biznes. Akoz si petet anler ou ganny en partner etranze ki vin ek en Seselwa, apre sa Seselwa pa onor son bann kontra avek li, nou bezwen konmans travay avek bann stakeholders ki tonm anba lendistri, parey Seychelles Chamber of Commerce and Industry e lezot lasosyasyon ki ganny formen par bann diferan biznes ki tonm anba lendistri, komers, etsetera, pour nou kapab konmans travay ansanm pour fer sa bann sanzman ki nou anvi fer. Madanm Berlouis in osi eksplik bann travay ki annan pour fer lo zone endistriyel Providence, travay ki i dir zot pou fer an kolaborasyon avek Minister Devlopman Nasyonal pour remet lord lo sa zone, kot i osi dir bokou envestiser pa pe respekte zot bann lagreman.